Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár 40 lak Rohingya báiyain beggín aram asó né? Alhamdulillah, aññí yó aram así. Hás gorí aññí aziya kessú añára Rohingyar hálot babote hotá hoiyúm. Añára eddúr durot talat kiyólla giyé goi? Añárattu ki gorá foribó samne? Iya gorí félai de ziín óigiyoi, iín óigiyoi goi. Añára zeçé ziyí, becbák bidecór mazé giyé goi. Kessú Amerika, Ostréliya, Kenada, Denmark, Norwe, Malaysia. Añára ze ziyánot giyí, éçiyar citizen loi boi táikki beggín. Éçiyar citizen faileyó, no faileyó, nizor Arkanot zaibólla honikka dilor mazé tamanna dún óiye. Endilla óile añára honódin dec no faiyum. Añára fottí zonottún Arkanolla buli fikir gorá foribó, Arkanolla buli ham gorá foribó. Arkanor mazé manúic ham gorí dóne support gorá foribó. Inoré zeddúr fare eddúr dase dam gorá foribó, modot gorá foribó. Allah Rabbul Alamine Bonu Israilore dase moidane Tin mazé 40 bosór foijjonto gúraiyé azab. Kiyólla hoiyóre né? Bonu Israil hoóde inor asól zaga accíl de mulke Cam. Ítara Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Misiror mazé aiyére, Misiror mazé accíl. Misiror mazé aiyére eçé táki giyé goi, ar dase mulke Camor mazé no zagói. Yián táki Hózorote Musa alaihissalatu wassalam aiccé. Tar baade zettór mazé Ferunnare dhufái félaiyé, Allar torfóttu zettór Ferunnare dhufái mari félaiyé, ítara ekkán acá aram faiyé, etminane boi táikke. Étor mazé Allah taalaye hoódde, tuáñra zo, tuáñrar nizor asóli zaga ziyán mulke Cam asé, yían azad gorógoi. Zettór mazé yían hoiyé, ítara góttu neeli giyé goi, koume eçé asé de noóile Amaleka koum. Amaleka koume Camore dase kobza gorí félaiyé. Bonu Israil ókkol endilla neeli giyé goi, Misiror mazé aái táikke, nizor decánore hone loi félaiyé, Amaleka koume loi félaiyé. Allaye hoódde zo, tuáñrar asóli ziyán orijinal zaga asé, mulke Cam, yíanore zo fotá gorógoi. Koume Amaleka eçé tuáñrar zaga yíanor mazé giya gorí kobza gorí félaiyé. Engori yían neille, Musa alaihissalam óite endilla Bonu Israil ókkol beggún neille. Zaite, zaite, zaite ítara dase mulke Cam foóñson foóñson óiye. Étor mazé tará fúnedde Amaleka koum hoóde inde asé bicí pawar ola, taráttu bicí cókti. Zettór mazé endilla fúnedde taráttu dilor mazé dhor aigiyé goi. Dhor aigiyóre ehón ítara dase zaibolla no sar, étor mazé hoódde, Musa alaihissalamore hoódde, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Za, tor Allah loi tui za, añára eçé no zaiyum, añárattu dhor lage, añára eçé boi táikkum. Zettór mazé en hoiyé, étor mazé Allah taalaye dase, ítarare dase, ei Ti hoóde moidan yíanor mazé 40 bosór moto gúraiyé. Hondilla gúraiyé en hoilé, ítara jihador mazé górot wafes zaibolla sar, Misiror mazé zaibolla sar. Binne óite áñçi, áñçi, áñçi táke, áñçite, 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 aite, aite dase Misir foóñson foóñson ó, azinne ekkán acá mazé gúm za, tarfor din binne ó dase ziyántu áñçile mazé foóñsa digói. Moidane Ti hoóde zaga yían óilde eén zaga ziyánor mazé honó fanir bebosta nái, honó hánar bebosta nái, honó gór nái, honó fara nái, honó bari nái, honó hooror giya nái. Fuain cúain accíl fúañti, burá manúic accíl, tar baade ítara 40 bosór moto yíanor mazé accíl. Tóile ítarar hoor soor keéngorí fintó? Ziín bóle gura fuain accíl, ítarar zettó dhoóñr bóle hoor Allaye bóle engorí barái dito, hoor dhoóñr óito. Ar ítarar hoor dase, hoor mazé sáda no boitó. Tóile ítara hána finar babute Allar torfóttu ítarare manna salwa nazil goijjé. Manna hoóde bóle hodún kúar dhikká hodún mani miçá miçá faní. Salwa hoilé hodún faik. Ziín niki azinna aiyé ítara dóri inore birani banaiyóre inore fagái raká. Inor babute bout ektelaf asé, manna salwa ariya. Inore Allah taala Kuran córif mazé hoódde, "Wa anzalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa." Allah taala hoódde, ó Bonu Israil ókkolore aññí ki goijjí, en hoilé ítarare aññí goromor mazé, ítara zettór mazé bicí gorom, céka dúr dile ítarare aññí miyúl ókkol aní dilam. Moidane Ti mazé gúredde eçé, ottú miyúl aní dilam. Tóile tará cúndor gorí ekkána gorí aram gorí faijjíl. Yar baade ítaralla hána lagóri aññí ítarare manna salwa nazil gorí di. Tóile bái, en asól mein hotá óilde, tará 40 bosór foijjonto góror mazé zai no faribó. Gura táka foijjé. Añára yó Allar torfóttu na, añárar ó azab. Añára Arkanolla fet furilé yó zaibólla sailé yó zai no farir. Kiyólla hoilé añára ziyán asól mein ham accíl yían cúri di félaiyi. Jihadoré cúri di félaiyi. Añára zodi ehón zodi añára zodi fottí zone nizor diloré zodi bani felaitó óile, Arkan yián añárar dec, añárar dec yián añára hámaká azad goijjím hoi añárar dile fakka erada goijjí dé óile, azma bil jazma gorí zodi nizor decólla neillí dé óile, jane male neillí dé óile, incállah Allaye añára hámaká kamiyab goríbo. Fottí zon zon nizor dilor mazé nizor wotonor muhábbot loi, jozba loiré jihador mazé lamibólla Allah añára fottí ekzonoré toufik enayot formouk. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.